convidam somada. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo na nha canal, nha nome é Nilton Levy e se bo ainda ka inscrito, N ta convidau a inscreve nesse canal, pa isso é muito fácil, basta bu bai lá de baixo, clica riba inscrever-se e bu ta fica inscrito. També ativa sininho asi pa pode acompanha tudo nobidade, ok? Muito obrigado pa bo ki sa ta suporta esse projeto, mais uma vez nhos ser bem-vindo ao quadro Nobidadi Kriolu. Carter MC dja da voz pa Rap Norte, exatamente, Rap Norte sta em alta ku Carter MC ku si novu tema N Ben Di Fora. Es múzika é un múzika di afirmason y fla rapaz, odja, Rap Norte izisti tanbe, nhos ben sakuta-nu. Nton el traze es videoclip xeiu di mural y más un pa fortifika rap kriolu. Nton nhos akonpanha un trexu. Brinka. Rap norte ka ten papu Xinta N ka ta brinka nigga Papu retu nigga Xinti nigga Di undi ki N ben Ben di fora oi Ben di fora oi. Sima nu avizaba nhos na ultimu programa, Gary y Moura staba pa lansaba Videoclip, Exatamente, es dia e txiga y videoclip dja sta dispunivel. Múzika txoma Mudjer Maguada, e ta traze un tema super interesanti, ta fala di VBG, nton es kauza nos tudu nu debe involve pa poi stop. Ka simé, nton nhos akunpanha un txerinhu di videoclip. Ami ka kre ser más un, dexa-m mostra-u Ser más un, dexa-m prova-u. Bom pessoal, nu sta ta txiga gosi na Zé Spanhol y Willy Semedo, 2 amigu, 2 kumpadri, rapaz ta dividi memu gostu pa múzika, inkluzivi es ten tema trabadjadu djuntu y es sta involvidu na un polémika ki sta ta da ki papia. Pessoa maldoza, sigundu es sta fla na un vídiu ki es fazi oji, sta ta fazi kon ki mensajen mintira sirkula na redi sosial pa difama es 2 artista. Pesoa sertamenti kre odja-s inimigu di kunpanheru ô kre pa manxa ses nomi. Kuzê ki sta en kauza é ki es ta fla na kel mensajen, Bon, nhos kunpanha rapaz, nhos ta intende midjór pa nhos ka fla ma mi ki fla, ok? Nton, nhos odja kuzê ki rapaz sa ta difende ses kabésa. Memória nha mano. Ok ok ya pessoal N sta li pa mi fala di un mensajen ki sa ta roda pa li na net sobri mi nha manu i tanbe se spoza. N ta spera ki nhos ta partilha kel video li sima nhos sa ta partilha mensajen ki sta pur ai ta roda. Nhos partilha-l sima nhos sa ta partilha Mensajen ki N sa ta partilha pa tudu argen odja y é inportanti pa nos, mi ku nha manu, ok? Ya. Ok pessoal, asi é asi. Nhos sabe ma mi é pouco di nhos odja-m na direto, sendo é ka show, é muito pouco pa odja-m ta fala esse tipo de cenas na direto. Mas e ami N ta fla-u, si for pessoas, si for pessoa ki faze di nha parte pa atingi-m, Inda e ka konsigi pamodi kel é ka nada e ten ki buska un otu meius pi odja si si e ta atinjin ok i nton derivadu konversas ki mensajis i publikason ki ki kel tal li sa ta fazi e absulutamenti mintira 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 i nton si Si algen ki sta kóntra mi, bu ka gosta di mi, bu ka gosta di nha pesoa, ô dja N faze-u algun kuza, antis di nada, poi ami ka bu mistura pesoas ki ka debe, ne? I ka nu labanta kalúnia na ningen, pamodi asuntus di mi ku Sónia, Kela é sima N ta fla nhos, ami é un artista, ami é públiku, sen dúvida, mas N ta atxa ma N ten nha direitu di nha privasidadi pesoal, ô nau? No kual E ami Zé, si kel dia ki N abri boka ki N fla ma N ten serteza ma N atxa Sónia ô ma N sabe ma Sónia tene ómi, si kalhar nen nhos ka ta da kónta ô ki nhos ta da kónta, N sta lonji N ta bai, N ta faze otu vida, né? E otu sin, e mutu ménus, ale Willy, pa sénas ki nhos sa ta partilha, pa nhos ta ke. Nesse exato momento nu sta li na nha casa e sima nhos fla si N briga si nu briga si N pega el na pé na chinela. Hoje hoje morreba. Hoje morreba, ou talvez eu por matava me também, né? E, e sim, quem nos inventa, por favor, e que ele nos partilha se grande chega naquele próprio Cirono, que se fala que ele é possível mentira, e me que ele cafetão, me ali o Willy ali, da falou, nesse momento falou, a mim que ele é cafarigão, nunca senti nada com isso. Nós pode falar, nós reflá, manda mensagem, nós inventa, nós que, mas que ela tinha que dizer, ok? E não espera, mas próprio dono, se você quer atingir a mim, acabou, inventa nem ele, nem Sônia, para uma que merece, ok? É uma coisa que preocupante eu para receber mensagem e principalmente alguém que te respeita eu, minha mãe fazer um chamar hoje, ligando, e que é uma coisa que enche fatela. Com coisas que eu tive tá falando. E não só, para respeito a fãs, alguém que está seguindo, amigos, que sempre conhecem, sabe quem é que é mim, por exemplo, quem é que conhecem, sabe quem é que é mim. Yeah. Então, por isso que eu resolvo fazer aquele vídeo ali, só para esclarecer, e que coisas que se tá passa, nenhum é que é verdade. Nada que é verdade. Absurdo mesmo. Nunca sabe para morrer que alguém meter no meio de história, só para nós ficar tá sabe. A mim como mulher de Zé, não cria junto. No escola junto 10 meninos, para quem que sabe. Sempre não foi amigo. Nunca sabe morre que gosta ele chega epá, que chega morre que tá falando, nunca sabe com que intenção que alguém só te inventa aquela. E para morrer que alguém meter no meio desse conversa, desse bram-bram ali. Nunca sabe para morrer, mas quem é que faz isso? Não deixa na mão de Deus. Também, já. Deus é grande. E a mim nunca está falando nada. Mesmo que eu gosto na minha frente, não deixa na mão de Deus. E pronto. Para o assunto. Se eu tenho dúvida de alguma coisa, eu se pergunta. Em forma direita. Yeah. Em forma direita. E passa isso, que não sei o quê. Passa, ou não? Mas quem nos inventa, por amor de Deus, que ela... E sobretudo da falou na nosso personagem de mim com o Willy é feio. Que no mundo de artista sempre tem isso, tem pessoas que têm invejão, então às vezes cria mentira para que o nome ser manchado. E nesse vídeo o rapaz fazer, eles entendem, mas deve fazer para que dê satisfação a seus fãs e para pessoas deixa de passar esse tipo de mensagem negativo lá. E bom que te suporta rapaz, deixa na mensagem ali e partilha esse vídeo cima de speed, assim que para pessoas que já recebem aquela mensagem que segundo eles é mentira, para limpar a mente, para pôr coisas direito na cabeça, ok? Partilha a música de rapaz em vez de você partilha boatos e mentira. Agora assim não te trazendo Dynamo, assim não, Dynamo, é Dynamo que está a falar, acho que é assim. Dynamo tem novo tema para sair, está sair de 28 desse mês, música chama Química. Então não também um trecho de esse tema, quer dizer, um intro, nos acompanha. Bom pessoal, já no está na fim, muito obrigado por chegar ali sem, não te agradece mesmo e continua a te suporta. Já não está na 10 mil inscritos, já não chega uma meta muito importante ali no canal e não te agradece o estudo. O objetivo é cada vez bem mais e divulga arte feita ali na Cabo Verde e não só. E bom que tem sugestão de quadro que não pode ali fazer nesse canal, deixa no comentário, ok? Muito obrigado por fazer parte disso. Meu nome é Nilton Levy, seguir nas outras redes sociais, lá na Instagram, tá batendo concurso que vou poder ganhar vários prêmios, ok? Então é um prazer ter eu desse lado ali. One love.